2022 сылга өрөспүүбүлүкэбит 100 сылын бэлиэтиэхтээхпит. Бу автономнай өрөспүүбүлүкэ 90 сылларга өрөспүүбүлүкэ буолан бөҕөргүүрүгэр бу бастакы аан дархаммыт президеммит Михаил Ефимович Николаев бастакы хамаандатыгар киирбит үөрэҕирии министрин быһыытынан биһиэхэ үксүгэр биллэр уонна Госдумабыт бастакы депутата Егор Петрович Жирковы кытта мин бүгүн кэпсэтэбин. Аҕа көлүөнэ уонна бу орто хаастаах дьон биһиги ити үөрэх министрин быһыытынан билэбит. Онон дьэ сыл-хонук ааспытын кэннэ бу үлэлээн ааспыт түгэнин ситиһиитэ туохха эбит дии саныыгын диэн министр быһыытынан. Билин оччотооҕуна анаан эдэр дьоҥҥо эдэр көлүөнэ этэр буоллахха, быһа баттаан чэ үс улахан этии тугуй диэтэххэ, бастакытынан национальнай оскуола концепциятын айан таһаарыы, ону норуот правительство Ил Түмэн докумуон оҥостон бигэргэтэн бу бэлиитикэ кубулуйуута диэн. Ол онно ситиспитим. Итиннэ бастакы президеммит оруола кини дьайыыта мүҥкэ оҥоһуллаат. Ону бүттүүн былаас үгүс өрүтэ уонна дьон-сэргэ ылсан. Бар дьон. Бар дьон. Иккиһинэн буоллаҕына үбүлээһин боппуруоһугар. Бу холобура ойуур баһаардарын кэмигэр Аммосова Саргылана Поликарповна диэн улахан ойуур хаһаайыстыбатын ветерана, улахан авторитет киһи интервьютун аахпытым, онно кини суох дьаһайбыт. Оччотооҕу кэмҥэ Сэбиэскэй кэм ити уон сыла бүтүүлэригэр 1200 киһи парашютнай десантнай хастаах баар эбит. Билин буоллаҕына 200 эрэ. Авиалес охранаҕа онно парашютнай десантнай хастаах 200 эрэ киһилээх. Ханаан көрөн ол аата алта төгүл ахсаан аччаабыт, үбүлээһин оччо. Онтон биһиги оччотооҕута ыарахан кэм буолла үбүлээһиҥҥэ. Гайдар правительствота топ бар эйгэни барытын үстэн биэрин үбүлээһини кыччаттаат. Онтон биһи Саха сиригэр үбүлээһини ол 18-тан 12 бырыһыаҥҥа расходна частан түһэрбэккэ 18-ынан хаалларан баран өссө бу бастакы президеммит өйдөөн кини бөө диэн онон биһиги сыл аайы иккилии бырыһыаны бюджекка расход чааһыгар эбэргэ үөрэххэ диэн Ол аата Россия үрдүнэн Россия үрдүнэн бу үөрэҕириигэ эҥин үбүлээһин намтыы турар кэмигэр Саха сиригэр өссө эбиллэ турарын иһитистэххит. Дьас, онно тоҕо диэххэ инфляция буолар, ол наһаа биллэр диэн курдук буолбатах. Ол гынан баран Россия онно олох күүскэ аһары түстэҕэ үбүлээһиҥҥэ. Бары эйгэҕэ, культураҕа, доруобуйа харыстабылыгар, оттон үөрэх эйгэтигэр биһи били вечерняя школа уонна ГПД диилэрэ группа определенных дня бүтэрбиппит. Онтон тугу даҕаны бүтэрбит. Сүрүнэ буоллаҕына Үөрэх министрин быһыытынан киэн туттан этэр ситиһиим биһи республикатыгар Россия бүтүнүүтүгэр олохтоох бэйэни хайаларыныга биэриэххэ диэн балаһыанньа барбыта. Бу үөрэх үөрэх эйгэтигэр эппиэтинэһин биһи буоллаҕына төттөрүтүн республикаҕа национальнай региональнай хабааннаах художественнай система баар буолуохтаах. Ону ситиспиппит. Уонна ол ситиспиппит биир, икки, үс, биэс сыллаах буолбакка, оннооҕор ити иһин биир күһэйэн муниципальнай оскуолалар буоллар диэбиттэрин үрдүнэн МОУИ муниципальное образовательное учреждение диэн. Ол үрдүнэн иһин биир аатаннык кини маны билээһини барыта республика бюджеттен олорор государственнай буоллааччы. Оннук десятый онно кэлэр. Холобур, оннук киирбэтэҕэ буоллар хайдах хартыына буолуо? О дьиэдэн буоллааччы. Атын итигэ Горнай Алтайга дуу, Тульскай областка да тиийдэххэ детсад дьиэлэрэ өскө кэмҥэ чубатытыллуу дьиэлэр бары коммерческай объектар буолан тураллар. Уонна туохтар дэриэбинэлэр эҥин бары ол оскуолалара хабыллан хаалан дэриэбинэ суох буолбут элбэх. Холобур, Россия өттүгэр ылан көрдөххүнэ Онтон диэн билигин эдэр ыччакка мин анаан этэбин диэтиҥ дии хадары билбэттэрэ буолуо диэбит курдук. Ол гынан баран бу биһиги концепция оҕолоробут диэн улахан томан олох чэчир курдук эдэр ыччат үүнэн таҕыста уонна билигин ити общественнай хамсааһыҥҥа даҕаны уонна онтон улахан бу олоҕо дуоһунаска даҕаны онтон бу олоҕу иилээһин хаҕалааһыҥҥа хайдах маннык чэбдик баҕайы көлүөнэ таххан кэллэ диэн үөрэ көрөбүн. Онон биһиги концепция оҕолороннобут диэн бу саас туох оҥорбуттар этэ, онно эйигин айбыт аҕаларын курдук инники хартыскаҕын ылбыттар этэ. Ону ити үгүстэрэ департамент үөрэммит оҕолор буоллаҕа дии. Ити департамент эмиэ эһиги хаҕана киирбитэ дии. Дьэти мин этиибинэн ити өйү ыламмын онно бастакы президеҥҥэ ити киллэрэммин кини указ барыйыгын бэлэмнээ диэн биир нэдиэлэттэн тахха кылгас кэмҥэ бэлэмнээммин онно дьэ ити департамены Биир республика, биир кыраай областка итинник суккуйдаабатахтара, туолбатахтара. Эбиэскэ кэмҥэ оттон обком комсомол диэн онон центральный мустарга ыытар суол-иис баар этэ. Оттон мин ону уларыта тутуу диэн буолбакка хайдах эрэ атыннык толкуйдааммын били биһиэхэ нэһилиэктэр, улуустар ыччаттара үп-харчы өттүнэн төрөппүттэрэ мөлтөх буоллаҕа дии, уустук буоллаҕа дии. Проеһы уйуналлара уонна оттон бэйэлэрэ барыылара-кэлиилэрэ эмиэ 5 сылга сылдьалларыгар эрэллээх буолуохтаах буолуохтаах. Ол ону ол бастатан туран ол иккиһинэн буолуо уонна төлөбүрдээх үөрэх киирэрэ чуолкай диэн буолла үрдүк үөрэх. Ол иһин күүстээх үчүгэй туохтартан үрдүк үөрэх тэрилтэлэриттэн республика хуотугар хаччытыгар республика аатыттан бу департамент договор түһэртэн биирдии, иккилии, үстүү миэстэни ылан сылга 3 тыһыынчаттан тахха ыччаты ыытар оннук укааһы таһааттарбыт. Ону итиннэ биһи республикабытыгар ити департамент идиэйэтин хайдах буолуохтааҕын Михаил Ефимовичка оҥорбутум, оттон Михаил Ефимович Николаев биһи бастакы президеммит угааһынан бу олохсуйбут уонна 30 сыл тухары дьаһанан көрүҥ үс тыһыынча төгүллээн төһөлөөх элбэх киһи ыччат үөрэннэ диэн киһи таһымын улаатыннарар, билиитин кэҥэтэр уонна хайаан да ол эйгэҕэ кини специалист салгыы үлэлиэхтээх диэн буолбатах. Тохлор математика киһити алмааска көмүскэ сүрмаҕа ыҥыртаам дии, алмааска хокуон оҥортоон диэттэн онно гынан баран. Онон итиннэ киһи таһыма таххар уонна бэйэтин личность быһыытынан били улаатарыгар, үөскүүрүгэр онно итирдик үөрэх ураты буолсалаах. Оннук холоро ити дьоппуоннарга 60 бырыһын үрдүк үөрэхтээхтэр диэн буолар дии. Ону ол 60 бырыһын үрдүк үөрэхтэнэн баран онто төһөлөр уонтан тахха тахха рабочайдар. Үрдүк квалификациялаах рабочайдар. Онон ким да ол бу үрдүк үөрэхтээх киһи аҥардас инженер буолсаахпыт диэн да хаайан олорбот. Онон итиннэ мин ким эрэ кыайан оннун булбатаҕына дуу, Саха Республикатыгар специальноһыгар кылымматаҕына онно киһи трагедия оҥостор сөбө суох диибит. Ким биир ыччат оннун булуохтаах буолуоҕа, буну конкурентоспособноһу улаатынар буолаа үрдүк үөрэх. Ото үрдүгэр үөрэх диэн буолбакка ити концепция оҕолоробут диэн баар дии. Ити кинилэргэ туох эрэ уратылаахтар Ити уратылаахтар диэбилээбит. Дьиибин тоҕо диэххэ мин хаҕана мин оҕо ыччат эттэхпинэ биһиэхэ чөбүһэ эрэйдээхтэр диэбит курдук. Биһиги чөбүһэ ол кэнэмсийии бөҕөтө буолар. Чэ биһи хаһан биһи эрэйдээхтэр хаһан онно этэх диэн. Мин ону олох хөпсөспөт этим, сөбүлээбэт этим уонна ол иһин буолла саха ыччата дьоһуннаах буолан баҕарбыт. Ону бу национальнай школа концепцията буолла саха культуратыгар, биһиги өбүгэлэрбит үгэстэригэр, биһиги бу дириҥ силистээх сирдээхпит, туомнаахпыт, культуралаахпыт диэн уонна куппут сүрбүт күүстээх омук диэн оннук өйдөбүллээх тахаллара итиллэллэрэ наада диэн. Ол иһин дьэ бу ыччат уратылаах. Онно били ыччат бартаннык буолла диир эмиэ сөбө буох. Ол гынан баран итинник инникигэ эрэллээхтик көрүүлээх бэйэтэ ис туруга кута-сүрэ уонна үтүө ыралаах бэйэтин тугуттан өбүгэтиттэн культуратыттан тэйбэтэх ыччат норуотуттан омугуттан тэйбэтэх ириттэн дойдутуттан тэйбэтэх ыччат дьэ ол буоллаа концепция Ол үөрэх министриттэн бараргын учууталы өнөттө олус олохо билээбэтэҕэ диэн кылгастык баран биһигини дэлби маннык хамсаталаан баран баран хаалла диэн эн бастакы Госдума депутата буолбутун диye. Ити тоҕо эйигин онно бу хайаан даҕаны онно туохтааттары салайбыттары? Чын ол чопчу этэр уустук. Ону депутат буолан баран дьэ үс сүрүн суолга үлэлэспитим. Бюджети бюджет систиэмэтин уларытарга онно иһиспитим. Алмаас көмүс сокуона бу хаамый наадалаах диэн республика биһиэхэ. Ол онно дьэ бу АЛРОСАҕа уонна республика комитет диэн. Ону дьэ бастакы икки саага ылылларын иһитиспитим диэн. Жириновскай фракцията олох утары куоластыы турарын үрдүнэн 226 куолас наада, ону мин 261 куолас буоларын ситиспитим. Дьонно улахан үлэнэн ол ситиһиллэр. Ити алмаас көмүс локуона диэн ман арыйан этиэххэ онно ити биһиги республика быһыытынан тиксэрбит хааччылыннаҕа диэбэт ити сокуонунан. Итинэн буллаҕына Советскай кэмҥэ буола барыта художественнай буоллааччы. Үөрэх да художественнай, доруобуйа харыстабыла, алмаас эмиэ барыта, сир баайа барыта көмүс. Онтон буоллаҕына тоҕуон сыллар барыта да кэриҥэ ити көһөрүү кэмэ буолла дии, уларыйыы кэмэ. Тута барыта биир биирдэ 500 күҥҥэ уларыйбат. Онон буоллаҕына ол государственнай плановай экономикаттан рыночнай экономика көһүүгэ ол ама экономическай сыһыаннай үөскүүр ол бэйэтэ дигинэн уонча сыл уонтан тахха фактически үбэчэл буолла астаҕа дии. Ол кэнниттэн дьэ биирдэ хаҥа туора үөскээтэ диэххэ наада. Укулаат, саҥа укулаат үөскээтэ. Ол кэмҥэ буоллаҕына хокон суох, ол буолла хуоҕан наһаа мэһэйдиир. Урукку хокон үлэҕэ кылаабат. Оччоҕуна дьэ онно уонна политика диэн интерес көрүнэ. Оччоҕуна республика интэриэһэ. Туохха быраактаахпытый диэн. Алмааска, көмүскэ, хайа туох өттүгэр диэн. Көмүсчүттэр туох быраактаах, туох полномочиялаах, туох кыахтаах буолаллара онно таххан кэлэр. Туохха хоһупсунастаах буолалларый. Кинилэр сир баайа, сир анныгар баар барыта киэнэ, онтон ким хостоон таһаарбыт, уонна туоҕа таһаарбыт ол кини бэйэтин собственнай буолар диэн буолар. Ол иккэрдэ дьэ элбэх итиннэ үбүт баар. Онно кыана быһыыта диэн араас диэн аны туран били аны икки күлүүс диэн ким быһаарарый диэн бу лицензия биэрэрий диэн дьэ олох охсоотохпут икки күлүүһү. Ол туһунан сыла бүтүүлэргэ диэн олох чопчу үллээбитэ. Икки тыһыынчалар бастакыларыгар диэн. Хаҥайа бастакыларыгар. Онон ити алмаас көмүс сокуон олох республикаҕа республика алмааска көмүскэ балаһыанньатын бөҕөргөтөргө били бастакы президеммит указтарынан, уураахтарынан этиһиллибит балаһыанньаны сокуоҥҥа киллэрэргэ, иккиһинэн буоллаҕына биһиги көмө хостооччуларбыт уонна республика бюджетигэр киирин эмиэ налогтары араастары батын тыырыыны онно итиһогон эмиэ баар. Бу суверенитеттааҕы республика төрүт сокуонун оҥоруу рабочий бөлөҕүн саһалайбытын диэбэт да тигуннини. Дьэ, оннук улахан үлэ баар этэ. Биһиги ити суверенитет кэмигэр буоллааччы. Оччотооҕу суверенитекка биһиги сир, сир баайыгар туолугар былаастаах буолуохтаахпыт диэн. Ол иһин буоллааччы алмаас, көмүс, чох, туох баар, нефть, газ туга барыта основной средстволара, фабрикалар, шахталар барыта республика бас билиитигэр киирбиттэр. Онтон иккиһинэн буола суверенитет диэн бу былааска быраап Ол бырааппыт буоллаҕа ханна эрэ уһуллуохтаах буоллаҕа чопчу биирдиилээх сокуоҥҥа буолбатах. Дьэ ол сүрүн сокуоммутугар Конституцияҕа диэн. Онно биһиги туох даҕаны оруу маһа оттотон баран туора да утары да барарга оннук ким да көрүүтэ суох этэ. Оттон дьэ бу Российскай Конституция иһинэн государственнаах судаарыстыбаннастаахпыт диэн ол уруллан турар. Ол иһинэн дьэ онно биһиги республика бу республика республика быһыытынан быраабын боломуочуйатын барытын дьэ үчүгэйдик ис хоһооннообуппут. Ити эһиги ол төрт сокуон хайлартан да инники оҥорбуккуттар. Ити оҥорбутугар Казахстантан даҕаны Башкортостантан даҕаны инники оҥорбут эрэ буолбата инники ылыммыт уонна Россия иннинэ ылыммыппыт диэххэ наада. Итинник исторический факт баар. Ол төһө даҕаны кэнники кэмнэргэ ити кыччатылыннар, кырылыннар бу сүүрбэ биирис үйэ иккис аҥарыгар эбэтэр аҕас кэм буоллаҕына, онно дьэ хайаан даҕаны бу оччотооҕу Конституцияҕа наада буолуо диэн эрэллээхпин, көрүүлээхпин. Аха, Госдумаҕа үлэлииргэр ол Конституцияны оҥорсубутун олох бигэ тирэх буоллаҕа диэхэ. Бигэ тирэх уонна ону таһынан ол кэмҥэ бастакы президент көмөлөһөөччүтэ соратнига буола сылдьаммын Россия Кини конституционнай комиссиятын кыттыылааҕа буоллаҕа дии, Россия Онон мин кини экспертин быһыытынан онно Российскай Конституция оҥоһуллар анал бөлөҕүн, рабочай бөлөҕүн, ол онно кыттыылааҕа буолбут. Дьэ онно ити үрүҥ дьиэҕэ түүннэри олох хас эмэ нэдиэлэ нэдиэлэ үлэлиир этибит. Онон Россия Конституциятыгар икки иҥин балаһыанньаны киллэриигэ улахан кылааттаах киһибин. Чопчу кылааттаах киһибин. Ол сир баайыгар бу ханна сир Россия сир баайа бар, онно олохтоох дьоннор онно туохтаахтар диэн, балаһыанньалаахтар диэн. Вот кинилэр бу олохторун дьаһахтарын тупсарыыга ол үлэлиэхтээх диэн. Иккиһинэн буоллаҕына били тылбыт тылга саха саха тылын төрөөбүт тыл олуну туһаныыга бырааппыт эмиэ чопчу аан дойду кэннинэн курдук ылла. Госдума кэнниттэн саха золото иннинти тэрилтэ холбуйааччы халаяччытын холбуйааччы тэҥ холобур олох атын баҕайы эйгэҕэ баран гынан баран ити хокуон оҥорсубуккунан көрдөххө хөпкө кэлбит эбит. Оттон Сахария Ревискевичтан биллэр буолла. Магадан Кэнниттэн Магадантай итэҕэл олох тэҥҥэ биһи харбыалаһар буоллахпыт көмүс хостооһунугар. Онно ити тоҕон сылларга улахан кризис буоллаҕа дии. 97 сылларга. Ол иннинэ Саха золото диэн тэриллибитэ. Ол онно генеральный директор бастакы объясняллар. Тоҕон алта тоҕон сылларга. Онтон 2000 сылтан 2007 диэри Сырма тэрилтэтин халааччыларбытым, онно көмүс хостооһунар эмиэ сыһыаннаах ол тэрилтэ, сыралаах Сырма. Онон итиннэ Өймөкөөн хайаларыгар үлэлээтэҕим дии. Ити кэмҥэ ол били 96 гектарлаахха кризис буолан иннинэ ол кризистан оны буолбутун кэннэ онтон таххар программаны үөскэппит, тэрийсибит уонна олоххо киирэригэр онно күүстээх эппиэтинэскэ киирбит киһи буолабын. Ол иһин буоллаҕына, онно 2000 сылтан онно тиийэн үлэлиирбэр миэхэ ол дьону кытта эн да сиэрбэр уонна миин ылыналларыгар быһан атын кырдьык балаһанньа буоллааччы. Онон ньыппарынан ити көмүскэ сырмаҕа үллээбитим диэх ханаада. Сырмаҕа холобура шахта дириҥэтиитэ боппуруоһа көтөҕүллүбэт буолбута ырааппыт сир буоллааччы. Эмискэ 300 метрэ дириҥэ диэри үлэлэппит, өттөн 5 сылтан, онтон буоллаан дириҥэппэтэххэ, дириҥэппэтэххэ тохтоон хаалыаххын наада буоллааччы. Дириҥэттэххинэ барыта ол геологтар барытын быһаарбыттар, өссө баар диэн сир баайа. Ону дьэ ылсарга күстээх ханааны этэммин, ону коллегаларым дьэ хайдах ол билин биһи кыаныахпытый кыайыахпытый диэн, ону кыаныаххыный диэн. Ону дьэ ол 300 метрэ дириҥэ үлээбит шахтаны 100 метрэ дириҥэ бастаан биэһэн, онтон биэһэҥҥэ дириҥэппиппит. Уу, 300 оччоҕунан маннык 300 метрэни 400-кэ. Дьэ онно ити ирбэт тоҥ буорбут нууччалыы эттэххэ вечный мерзлотабыт ханна бүтэрэбит диэтэххэ онно ол вопроска эппиэт баар эбит. 329 метрэ дириҥҥэ тоҥ буору дьэ тоҥ тугу боруоданы ааспыппыт. 329 метрэ. Дьэ манна хахайарыгар Дьокуускайга сүүстэн тахха метрэ шерги хаспыт диэн баар бат уонна хаһан тиийэр биллэ биллибэккэ тохтоотоҕо дии. Иккитинчи уон үс сыллаахха диэн Ил Түмэҥҥэ киирэҥҥин Виталий Ледины улахан элбэх оҕустугунан хоппутун дии бу Дьокуускай куораттан тураҥҥын Ил Түмэн дьокутаатыгар. Онно бу Суриманы дьэ хуоххаммыта эҥин диэх курдук дьон үксэ ол тугун хайыыллар этэ. Онтон быһааран билигин даҕаны оннук өйдөбүллээхтэр элбэхтэрэ буолан билигин ол санаабыкка наларбыт ыйытыы тоҕо онтон Ол дириҥэтии итииллибит оҥоһуллубут дириҥэтии уонна Дьааҥы хайаларыгар Сэнтэчээн диэн баар рудник үлээбитэ онно эмиэ уон сыл быраҕыллыбыт руднигы сөргүтэн үлэлэппитим. Ол 279 метр диэри үлэ эбискэ көҥүлээтэ дии. Ол барыта мууһунан көрөн турар. Дьону барытын сөргүтэн үлэлэтэр диэн уустук үлэ. Ону таһын кыанан кыайан барытын биир икки сезонунан барытын кыайан үлэлэппитим. Ол бачааҥҥа диэри үлэлии турар. Үлэлии турар. Онон сурьма кэскилэ кэхтибэтэҕэ, тохтооботоҕо. Сурьмаҕа хаһан даҕаны кириис буолбатаҕа, киирбэтэҕэ сурьма. Билигин ити ол онно баһааҕырдан информация кыйын буолан дьыбыта. Ол журналист эрэ буолбатах, ол правительство дьоннору кытта хаан эрэ этэ. Хайысхаҕа. Сөп. Онтон буоллаҕына бу туохпут ону сөргүм аны сэргэ көмүс буоллаа дии. Көмүс хостооно эмиэ бар. Ол Сентажаҥҥа көмүһүн элбэх буоллаа. Ону даҕатан эттэххэ ити кэмҥэ да мин көмүскэ ордук сыһыаннаах буоллаҕым дии. Онно ити Өймөкөөн көмүс хостооһун улахан били аҕыс бөһүөлэк сабыллыытын иһин иилээн саҕалаан хайаан дьэ ол онон били аҕаттан атыннык тэринээһин боппуруоһугар кытыннаҕым дии. Ата билигин сыһыаннааххын көмүскэ? Онон көмүсчүт көмүсчүт буолабын диэхпин сөп. Вот оттон ньыппарынан хайын баран көмүс хостур диэн эрэ балаһыанньа буолбатах. Наайдахпына бары да диэхпин сөп. Ол гынан баран туохха көмүс хостур тэрилтэ кыттыгастаах киһи буоллаҕым дии. Бас билиитигэр сыһыаннаах. Хобуотун таһааран тигинэччи үлэлэтэ турбуккун билэбит. Онтон олох инновационнай эмиэ продукция оҥорорго турбутум. Ол гынан баран ити тэрилтэлэр билигин хайдахтарый? Билигинчэ 13-14 сыллаахха саха базальт продукцияны оҥорон таһаарар ама продукцияны үөскэппиппит бренд диэххэ наада. Ол буоллаҕына 92 тыһыынча куб 102 тыһыынча куб оҥоһуллан таххар буоларын ситиспиппит. 200 тахха үлэһиттээх тэрилтэ 500 тахха мөлүйүөн выручкалаах буолар курдук ситиспиппит. Онтон буоллаҕына ол кэнниттэн миигин ити туохтан дирекцияттан туруохпуттарын кэннэ 60 тыһыынчаттан 70 тыһыынча аннынан наарыйдаллар. Онтон бу күһүҥҥүттэн кыһын иһин үлэлээбэтэхтэр, дебили хаҥа үлэлээн эрэллэр туһуохта диэн курдук буоллааччы. Онон буолла мин 2015 сыл кэнниттэн итиннэ хайдах да үлэлээбэппин. Тиэтэлтэлэргэ туохтара саллыбытым. Онон ити атын кыһалҕа да сылдьар вопростардаахпын. Уонна атын даҕаны эмиэ ол тугу эрэ бу тугунан тугу эрэ толкуйдуу сылдьар киһи буоллаҕа. Ата ол тугу эрэ диэн хайдах? Маннык иһин мээнэ ол бүтэн хаалбаккын буоллаа дии. Туоххатын ол эн өйүн санаан да үлэлиирий? Төбөҥ толкуйдууруй? Итиннэ биир хонуннаахпын. Вот бу былырыын дигинэн биллэриитэ кэлбитэ. Оттон бу ааспыт нэдиэлэ буоллаҕына бу почтанан били туохха тутааннаах специалистка кэлбит этэ. Кычкин Анатолий Костыкиновичтеҥҥэ. Ол буоллаҕына бу мин тыынча тоҕус бу 2019 сыллаах үлэ түмүгэр үлэ түмүгэр 2000 сааһыгар буолла 105 сааһыгар онно российскай патеҥҥа хайаапка биэрбитим ол түмүгэр российскай патеннаах кыһалар буолла. Тяжелый диоксидовый бетон с высокой прочностью. Я автор. Автор Жирков Егор Петрович. Дьэ билигин холобура площадь Ленина болосуду баран иһэн көрдөххө год науки технологии диэн. Саха эрэр төһө киһи кылгыа патеналары. Биир буол. Үллэ барда икки буол. Быйыл араата бу ол год науки технологии ким патенын иһитистэ диэтэ хараата эппиэт суоҕа буолар. Баҕар хыл бүтүтүө диэри биир икки баар буолуон сөп. Бу буоллаҕына Биһиги бу тутууга туттуллар материалга сыһыаннаах буоллааччы. Окуман наукаҕа, технологияҕа дьэ саҥаны арыйыы, саҥаны киллэрии диэн. Бу Российскай Федерация эрэ буолбакка, Советскай Союзка оҥоһуллубатаҕа саҥаны тукуйдаатаҕым тобуллаҕым дии. Ол ол биэргэ ону туоһулуур бу патент буоллааччы. Ол буоллаҕа тугуй диэтэххэ, бетон барыта хантан туохтаный? Известняктан. Ити Ленский столбы известняк. Үс тааһыламмыт оҕустахпына эмтэрийэ буол, буола, эмтэрийэ диибит. Онтубут буоллаҕына дьиҥинэн осадочнай боруода буолла. Онтон саха иһигэр буоллаҕына диоксид диэн боруода баар. Ити Алдаҥҥа Томмох хайаларыгар, онно ити Алданский щит диэҥҥэ ити мөлүйүөнүнэн, сүүһүнэн тыһыынча буолта мөлүйүөнүнэн, уонунан мөлүйүөн, биир уон биэс-алта мөлүйүөн буолбакка, уонунан мөлүйүөн оннук боруода баар. Ол аата холуора онно мантан баара уон биэс биэрэстэ. Холуора Чебоксары куорат биинээр быдаһын элбэх таас тутууну диэри киллэрэр. Чувашстар киллэрэр. 600 тыһыынча квадратный метр. Акайрга буолан үллэ 400 тахха буолбуппут. Онтон таас тутуута аччыгый. 400 быдаһын кыра. Онтон кинилэр буоллаҕына ол түү аҥардас 400 тыһыынча таас тутуу. Биһиэнэ буоллаҕына мас уонна таас диэн почти тэҥинэн. Онно тыынчы биэрэстэттэн кумахтарын уонна щебенкаларын аҕалаллар. Онтон бу томокко баар диибин. Мантан дьэ биһиги ол дьиэни барытын тутуохха диэбэппин, адьас диэбэппин. Сыбаайа өскөтөхпүтүн сөп аллара уонна фундамеҥҥа туттууга. Ол онно дьэ бу тяжелый диоксидный бетон кини буоллаҕына уратыта диэн буоллаҕына дьэ ити быдаһын кытаанах. Күүрбэ тут бырыһан буолбатах, туттуллар, тутууга туттуллар бетонтан онтон икки төгүл икки аҥаар төгүл кытаанах. Бөҕө диэн. Бөҕө. Бөҕө. Ол аата дьэ гидротехническэй ньыгыл. Дьэ ньыгыл кытаанах бөҕө. Дьэ кытаанах ньыгыл. Кутуу таас кутуу таас кутук булаалар буолар. Быдан бөҕө таас кутук булар. Уонна ол билим мин ол туохха кыра хайысха туохха тутуллар диэтэххэ архитектурнай бетонга. Ол аата холоро ити Ил Түмэҥҥэ чугаһаатахха Ил Түмэн дьиэтин аттыгар күлүмнүүр бааматын тула сибэкки базоннара бааллар. Кирилиэстэрин аныгар эмиэ. Ол кутуу бетон, бу диоксидовай суох бетонтан маннык тугунан диэххэ наада. Бу Ол эн бир таһаара турар буоллаан диэн оран үлэлиир. Ота эдэрдэр онон дьарыктаналлар диэххэ наада. Эдэрдэр дьарыктаналлар. Онон буоллаҕына бу дьиҥинэн Биһиэхэ Саха сиригэр адьас перспективэлээх, онно ити аҥардастыы арматура туохха сваяҕа дуу ханна эрэ буолбакка, дьиҥинэн таас дьиэ чааһынай үөскүүрүгэр. Онно бу ыарахан бетон буолбакка чэпчэки бетон, онно пенобетон иһин диэн үөскүөн сөп бу мантан. Оннугу диэн оннук баҕа санаалаах. Оннук оннук баҕа санаа ыра санаалаахпын. Оннук Биһиги тыйыс тымныыбытыгар сөптөөх утеплительгэ наадыйбат таас уонна окуоманан киэҥ-куоҥ дьиэ хаҥа дьиэ хаҥа көрүҥэ хотугу условия түһэн дьиэ өссө үөскүү илик диибин. Ол оннука бэйэм эппиппин биэрэ сатыыбын. Ол иһин манныкка айар дьоҕурбун уонча сыл айаннара сылдьабын. Егор Петрович, өссө быыс кэм кэлиэ диэн курдук этэҕин. Быыс кэм кэлэр диэн ол тугуй холобур ити биһиги бастакы төрүт хоппоммутанна олус наада буолуоҕа диэн курдук. Этэн хардын. Оттон туох диэ үһүс үйэҕэ холобура сахаҕа биһи автономия ылыммыппыт. Онтубут дьэ республика ол автономия республика онтон били үрдүк киһилгэ дьэ сүүс сыл буолла республика. Оны өссө 100 сыл, 200 сыл халгы даҕаны республика буолуохтаахпыт. Ол биһиги ыраһанаабыт хин бир күлэнтэн күлэ буолуохтаах. Күбүһүс үйэҕэ иккитэ аһаас кэм буола сылдьыбыта. Дьонно бастакытыгар автономия үөскээбитэ, иккиһигэр Бастакы президеммит күүһүнэн кыланан, хатыбылынан, дьайыытынан, авторитетынан республикабыт эмиэ улахан ис хоһоонноммута. Онтон ол ис хоһооно кырылыыта, кыччатытыллыыта бар буолла ити. Билим буоллаҕына хабылаах кэм диэн ааттыыбын. Чэ, бар атын атын өттүттэн вертикаль власть кэмэ диэтэхпин Конституциябытыгар хуллан турарынан федеративнай дойду гынан баран Россия федеративнай государство гынан баран онтубут наһааннык буолбатах. Онтон ити аҕас кэм диэн дьэ чахчы федеративнай буолуохтаахпыт диэн. Билиҥҥи да конституциянан Россия киэнэ буолуо диһаныгын. Оны уопсайынан вопрос итиитинэн буолбатах. Хаан эрэ биир Россия, бүтүн Россия оны ол иһигэр бэйэ саха республикабыт. Сайдыы киириэхтээх. Сайдыы. Хайаан даҕаны хайдар сылы тобулуохтаахпыт уонна киириэхтээхпит. Оо, дьэ ол биһиги дьиҥинэн биһи бу оскуола киирдэ дуу, балыыһа пристрой киирдэ диэн итэҕэйдии буолбатах. Ити биһиги цивилизация өттүнэн хаалынньаҥмытын, отуубутун ситиһэхтибит. Мин министр буолан баран атын кыраайдарга уолсуга тиийэ олох революция инниттэн таас дьиэлэр оскуолалардаах, оскуола, оскуолалар таас дьиэлэрдээх. Биэн солтон сылык олох барыта буолла. Биир буолан онно ыраах буоламмыт сол билиспит сопулан хаалылаах буолбут. Ол хаалыбытын ситиэрбитин ону биһиги диэн букуйуохтаах. Кэриэйэлэр те хайдах айыннылар. Кытай хайдах көрдөрөн туран хайынна. Оннук курдук биһиги аан дойдуга эмиэ төһө да аҕыйах буоламмыт бэйэбит экономическай өттүнэн ниша буламмыт эмиэ тугу эрэ экспорта оҥорон таһаарыахтаахпыт. Ким биир холобура тыыннаах буоларбыт, аспыт таҥаспыт таххара сүөһүбүтүттэн, сирбитин уопутун көрүүбүтүттэн, кылгы тутарбытыттан, онтон дьэ кыахтаах буоларбыт, күүскэ хайдылаах буоларбыт дьэ ол саҥа дьарыктары үөскэтэрбит. Хас биирдии ыччат аҥара Отто көлүөнэ истэн биэр, онтон ыччат аҥара дьарыктаах буолуохтаах, ол дьарыга дохуоттаах дьарык буолуохтаах. Онтон хас эрэ бырыһыана, чыйы 10 бырыһыана, 15 бырыһыана оҥорон таһаарар буолуохтаах. Дьону иһитиэхтээх. Республиканы хааччыйар, атын регионнарга ырыынакка таххар, аан дойдуга таххар. Ол оннук кэмнэр буолуохтара. Онно биһиги итиннэ билиҥҥи кэмҥэ бизнес ити оҥорон таһаарыы уустук, олох били экономическай өттүнэн уонна хокуоннарбыт даҕаны кыах биэрбэттэр. Онтон дьэ олонно кыах биэрэр кэмнэр эмиэ дьэ ону мин эмиэ аһаҕас кэм буола, хайдыы кэмэ буола диэн ыраһанаалаахпын уонна ону биһи сахалар эмиэ оннук ыраһанааҕа хайаан даҕаны туохпутун бэйэбит эмиэ хас биирдии баҕабытын сыһыаран уопсай дьэ бу биһи хайдылах омук буолуохтаахпыт айдылах республика буолуохтаахпыт диэн оннук баҕанан иһиттэриэх тустаахпыт. Дьэ бу республика 100 сыла диэнтэн хаалаабытым, ону мин эмиэ онно этээтэбин. Биһи 100 сылга бу оттоку көлүөнэ уонна эдэр көлүөнэ илин күүскэ өйдөн баҕарабын. Дьэ махтал, өрөспүүбүлүкэ 100 сыла диэн эттибит уонна онтон итиннэ эн оҥорон ити айан таһаарбыт ньыгыл тугуҥ тааһын курдук биһиги эмиэ ньыгыл бигэ өйдөөх-санаалаах дьоммут биһиги судаарыстыбабытын тута, бөҕөргөтө, өйдөрүн-санааларын онно холбуу туралларыгар баҕарабын. Махтал буолуохтун. Эйиэхэ махтал.